Ҫавӑн пекех ҫыхӑну министрӗн ҫумӗ Марк Шмулевич паян Шупашкарта Russian Startup Tour Round Show уҫрӗ. Ку вӑл пысӑк малашлӑхлӑ инновацисене пурнӑҫлама пултаракан ушкӑнсене тупса палӑртмалли ятарлӑ проект. Чӑваш наци библиотекин залӗнче лӑк тулли ҫын. Кунта инноваци тӗнче экономикине тата инфраструктурине ҫӗнӗлле аталантаракансем пухӑннӑ. Стартап вӗсен проекчӗсене ҫутта кӑларса пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. Ӗҫсене Мускаври сумлӑ экспертсем тата Финляндирен килнӗ паллӑ бизнесмен, Сколково фонд президенчӗн канашҫи Пекка Вилеккайнен хакларӗҫ. Вӑл пулас экспертсене бизнеса ӑнӑҫлӑ аталантармалли меслетсем ҫинчен каласа пачӗ. The purpose of the startup tour Russian Startup турӑн виҫӗ тӗп тӗллев. Чи малтан эпир Раҫҫейри предпринимательсене йышне шута илсе палӑртасшӑн. Иккӗмӗшӗнчен, форум тивӗҫлӗ пурнӑҫланасса шанас килет. Ҫавӑнпа та проект вӗҫӗнче кашни хулапа регионта предпринимательсен ушкӑнӗсем йӗркеленмелле. Виҫҫӗмӗш тӗллевӗ вара сирӗн умӑрта. Пекка Вильякайнен пурнӑҫ тӑршшӗпе 24 ҫӗршывра ҫакнашкал проектсем йӗркелеме пулӑшнӑ. Бизнеспа вара 13-рех кӑсӑкланма пуҫланӑ. Ун чухне вӑл хӑйсен ялӗнче пурӑнакан 250 ҫынна пӗр йыша пухса пулӑ тытса укҫа тунӑ. Хӑй 40 ҫула ҫитнӗ тӗлнелле Пекка Вильякайненӑн ушкӑнӗ 19 пине ҫитнӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн вӑл ҫынсене бизнесра пулӑшма шухӑш тытнӑ. Инноваци енчен хавшакрах вырӑнсене тухса ҫӳресе ҫӗнӗ сывлӑш кӗртнӗ. Раҫҫей ҫамрӑкӗсем питӗ ӑнӑҫлӑ проектсем шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Анчах вӗсене пурнӑҫа кӗртме вара никам та пулӑшасшӑн мар, тет бизнесмен. Апла стартап-форум ҫакна пӗтермелли пӗрремӗш утӑм. Ҫитес вӑхӑтра экспертсем Хусан, Томск, Красноярск тата ытти хулана ҫитсе курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Андрей Спиридонов.